paese di fronte, no, noi dentro. Pure noi. fai chiudere che qua sono in mezzo alla confusione. Sì, dai. Sì, prima era peggio, Cortesemente dobbiamo fare un po' di largo! Dobbiamo mettere insieme molto. ai canonici della Basilica Collegiata e della Basilica Cattedrale, e poi agli ordini pontifici, agli ordini cavallereschi pontifici di San Gregorio Magno e San Silvestro e ai membri degli ordini equestri riconosciuti dalla Santa Sede, cioè il Sovrano Militare Ordine di Malta e l'Ordine Equestre del Santo Sepolcro di Gerusalemme. Segue l'ottavo settore, che si colloca all'angolo dell'anfiteatro romano, vicino alla chiesa di San Biagio, l'ottavo.